Буряадай аймагуудай, мүн хотын һургуулинуудай 450 һурагшад олзын хэрэг яажа эрхилхэб гэжэ мэдэхэ болоо. Улаан-Үдэ хотодо «Амжалтын нюуса» гэһэн уласай форум үнгэрбэ. Ребятам рассказывают их же сверстники историю успеха, где действительно уже ребята развиваются, зарабатывают, развивают свои проекты и направления. И сегодня мы хотим их зарядить этой энергией, чтобы ребята у нас стали активными, предприимчивыми. И также мы пригласили различных экспертов, более 12 мастер-классов сегодня пройдёт, от киберграмотности до мошенничества. За последние 3 года у нас в нашей академии появилось 18 миллионеров. Это стартаперы, которые открывают, будучи студентом, своё дело. Я вам хочу сказать, сегодня эти дела реальные. Буряадай хүдөө ажахын академидэ эмхидхэгдэһэн хуралдаанай үедэ үхибүүдтэ мэргэжэл шэлэлгын аяншалга хэгдээ, һонирхолтой мастер-классууд харуулагдаа. Амжалта тухай, хэн ехэ болохоб гэжэ тухай хэлэнэ, институт харуулна шэнэ. Гоё университет байна, һайхан. Агротехника тухай хөөрөө, на группы делились, тэндэ фотко юумэ хээбди, тиигээд проект хээбди. Үхибүүд идейнэ талаар, хоолой талаар, тиимэ нэгэ буряад фудкорт хээ һаа, ну, гоё байгаа гэнэ. Ну, жэшээнь һаа гээд, элдэбын тэрэ газарнуудаар ябахадань, тиимэ фудкорт үгы гэнэ. Ну, тиигэжэ һанаа гаргана. Тиимэл даа. Тиигээд минии һанахада, иимэ хэмжээ ябуулганууд хэрэгтэй. Нэн түрүүн юундэб гэхэдэ, үхибүүд иигээд иишээ гээд ерэхэдээ бэе бэетэйгээ уулзана, танилсана, бүхы һонин һорьмоһондоо хөөрэлдэнэ. Тиигээд минии гээд харахада, аяар Кяхтаһаа ерэһэн олон үхибүүд байна, Хэжэнгэһээ ерэһэн үхибүүд байна. Тиигээд тэрэ Доодо Саянтуй гэнэбди, тэрэ һургуулиһаа ерэһэн үхибүүднай нэгэшье ондоо илгаагүй, хуу тиимэ шадалтай, бэрхэнүүд, нюдэниинь хуу галтай, ну, тиимэл даа. Һурагшадай эрхим үүсхэлнүүдтэ 250 000 түхэригэй тэдхэмжэ хараалагданхай гээд хуралдаа эмхидхэгшэд тэмдэглэнэ. Туяна Шултунова, Нимар Аднаев, Буряад ТВ. Мүнөө Яруунын аймагай Нарһата нютагай нүүр дээрэ аяар 48 бүлгэм суглуулһан загаһа барилгын мүрысөөн үнгэржэ байна. Хүн ба байгаалиин нэгдэлэй һүүлдээр Яруунын аймагта загаһа барилгын заншалта фестиваль үндэр хэмжээндэ үнгэргэгдөө. Нарһата һууринай «Далан» гэжэ амаралгын газарай дэргэдэ 48 бүлгэмүүд сугларжа, нээлгын баяр ёһолол һайндэрэй оршон байдалда үнгэрөө. Сегодня на берегу нашего славного живописного озера Сосновое в местности Далан проводится традиционная еравнинская рыбалка. Традиционная еравнинская рыбалка проводится уже где-то 10-й раз. И думаю, что и дальше будет продолжаться, потому что пользуется популярностью еравнинская рыбалка. Хабаадагшад шангай һуури эзэлхын, үнэтэй бэлэгүүдтэ хүртэхын түлөө эгээл ехэ загаһа бариха гэжэ оролдоо. Һайндэрэй оршон байдал халуун хани барисаагаар, шогзугаа, халуун сан хангалаар дүүрэһэн байна. Загаһа бариха дуратайшуул онсо илгаргахын түлөө элдэб һайханаар бэеэ шэмэглэн, тусхайтаар хубсалаа. Загаһанай баригдахын түлөө тэсэбэри, шунал, аза талаан хэрэгтэй гээд хабаадагшад тэмдэглэнэ. Барихадаал тээ буураараа нүхэл малтажал оробол һайн. Тэрэнээ арлигабал, удочкандаа бүхы тэрэ боормошо юумэ хуу шэдээд лэ, тиигээд лэ, иигээд альханаар лэ шагнархаад лэ һууха надо. Һайн юумэ һанажал байха. Тиихэдэл даа баригдаха. Ехэл баяртай байнабди. Бидэ тоосоороо ерэжэ, эндэ хүбүүдээрээ, энэ хуу манай сектор соо байна. Олон хүн хабаадажа байна. Ехэ гоё үдэр боложо байна, дулаахан үдэрнүүд боложо байна. Тус хэмжээ ябуулга эгээл аза талаантай, шадамар бэрхэ загаһа баригшадые хүндэлэн шагналгын баяр ёһололоор түгэсэбэ. Түрүүшын һуурида Улаан-Үдын бүлгэм гаража, 100 000 түхэригэй шанда хүртөө. Тэдэнэр бусад хабаадагшадые холо хаяжа, бүхыдөө 5 килограмм 480 грамм шэгнүүртэй загаһа баряа. Хоёрдохи һуурида тос догно, удаань Эгэтын Адагайхид ябана. Зүгөөр Ярууна бүлгэм Байгалай загаһа барилгын мүрысөөндэ аймагаа түлөөлжэ ошохо болоо. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.